marsarapak kamu, rak mekel hamu doho takamat tainatang, sudi hobas lau tu bagas joro ni debatang, dalam keadaan baik sukacita. Amanginang longan di bagasang goar ni Tuhan Kristus. Idon na pinabotohon ni turpuk tuhita sa darion. Di dua peristiwa yang luar biasa, yang menyesakkan hati. Amanginang na hinaulongan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Duk tabigi nakit turpuki. Di ceritra na parjolo. Hira-hira bohado tanggapan doho reaksi muna. Molo di posisi hok kamu dirimu na manang dirita di posisi ni paropuan ina boru kanaan siro Penesia ahado dohonom muna kamangna ro ibana tujolo ni debata madapot Tuhan Yesus mangido pangurupion do si pangidoon na naong dihawaso. Molo di posisi hok kamu dirimu na disiak kamangina. Lumobi hamu akaina. Alay ro alus ni Yesus nasulpat. Didok Yesus. Di patudos Yesus ibana tu panangga biyang. Dang denggal lehonon sialangon lidak danak. Tu biyang. Tatabiak kamangina. Udok nakim molo disima posisi muna ahado alus muna totu satabi molo hudok satabi biyang hodo pelo bibiyang ido dohonom muna hodo pelo bi asu hodo pelo bi panangga satabi akamangina ngakanoto do hamu molo nikku tu hamu hodo pe ummoto siapa yang siap? Kamanginang iben nahudok nakin molo di posisi hok kamu dirimu nanang dirita. Saya pun mungkin sebagai pendeta akan merespon seperti layaknya respon saudara. Totu tadok matu nama dok kita i songon nani dok nai tu hita. Alayamana minanami longan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Taida, dang apalah dialo paropuani padohan ni Yesusi. Balik sa didok ibana ido niat Tuhan. Asu doau, panangga doau. Alay doho dobi yang na diturun ni mejai mangalang na pinak pisik-pisikon yang terbuang miak kada danaki. Kenapa semua itu bisa terjadi? Amanginang longan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus salak panurat Mario Murillo di buku Masa Sukar Umat Tegar dan Allah Baik mengatakan hal yang menentukan kemenangan bukanlah besarnya anjing yang berlaga melainkan besarnya laga dalam diri sang anjing. Sekali lagi hal yang menentukan kemenangan bukanlah besarnya anjing yang berlaga, melainkan besarnya laga dalam diri sang anjing. Kalau pagi hari ini perempuan itu seolah disebut sebagai seekor asu, bukan besar fisiknya, tapi laganya yang besar, kegigihannya yang kuat, tidak dan tidak mau menyerah. Seolah seperti itulah sang perempuan itu akamanginang. Laga dalam dirinya begitu besar. Sehingga ketika seolah direndahkan. Dianggap tidak apa-apa. Bahkan dihina dinakan. Tidak mendapat prioritas. Ia tetap dengan kerendahan hati memohon dan menempatkan dirinya menjadi orang yang berhak mendapat belas kasih Tuhan.
mendapat kebaikan Tuhan. Amang inang longat di bagasang keluar ni Kristus. Alani Tuhan Yesus deh idodohonot. Tapi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, perempuan itu ternyata bukan hanya pemercaya yang biasa-biasa saja akan Yesus. Kalaupun dia bukan anak-anak Israel, kalaupun dia bukan orang Yahudi, tapi sebagai orang percaya, dia bukan orang percaya yang biasa-biasa. Dia pemercaya yang luar biasa akan Yesus. Dia pemercaya yang luar biasa, walaupun dia berada di balik lingkungan Israel. Dia pemercaya yang hebat di luar anak-anak, yaitu Israel. Kamanginang nelongan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Niam molo taida na dua kisah te. Ya, maol murah. Maol dongoluo na kamanginang. Amen. Waduh, maol do. Murah dongoluo na kamanginang. Amen. Alay maol murah. Maol dongolui di paropuan Siro Penesia. Pola ikut di Pasuman ibana, di Torui, maul. Amang inang perjuangan iman kita juga beraneka ragam. Sulit, tidak mudah. Bukan tidak mungkin untuk mendapatkan apa yang kita inginkan, apa yang baik dari Allah. Kita bisa saja sangat terhina. Kita bisa saja sangat direndahkan, dianggap tidak berguna. Tapi saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, perempuan itu kuat karena dia fokus pada tujuan. Anjing doho, anakku mau sembuh. Anjing doho, anakku mau sembuh. Penipu doi, aku mau sembuh. Sotiko suloni, aku mau sembuh. Anda lebih mendengar suara yang negatif kau? Atau Anda fokus pada tujuan saudara? Mau dikatai anjing, mau dikatai bodoh, mau dikatai enggak punya otak, atau hal buruk apapun yang pernah dikatakan padamu, tapi karena kamu fokus pada tujuan. Amanginang, apa hal buruk yang pernah dikatakan orang kepadamu? Ada? Ada hal buruk yang pernah orang lain katakan padamu? Enggak ada ya, amin. Yang benar. Atau sebaliknya, apa hal buruk yang pernah engkau katakan pada orang? Ada? Enggak ada ya, amin. Yang benar. Bapak Ibu Saudara Saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, apapun hal buruk yang pernah dikatakan orang tentang kamu, tentang kita, karena kita fokus pada tujuan kita, maka kita tidak mau ambil pusing. Tekanan psikis yang dialami perempuan itu, dan mungkin juga tekanan fisik yang dialami kisah nanengel doh nangu. Ay walo sa tabi ijurnay ate lakopatu. Waro tijuri majo sila ngono kuat. Wala no ni ba mama ni juri sila ngon ni ba baru ipameme tu ibati. Amen. Anggo tungau ma sa tabi manijuri siya lango barulet tuhamu. Na so tu opuk kumanur siya lango son na nilimunay. Amangin ang longan di bagasang goar ni Kristus maol. Mura. Maol murado namang. Ido ba dido kalak batak pa ito nang itor. Utahon. Manis unang itor. Boduton. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus,
Saya dan saudara dan perempuan itu tidak peduli seburuk apapun Yesus menempatkan dirinya, mengklasifikasikan dirinya, memposisikan dirinya. Seburuk apapun orang memposisikanmu. Cuma memang Kamanginang, ini orang fisika yang bilang ya, katanya tekanan berbanding lurus dengan gaya. Benar nggak itu orang fisika? Benar ya? Jadi kalau hidupmu banyak tekanan mungkin karena kamu kebanyakan gaya kali. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, suara-suara yang melemahkankah yang lebih dominan mempengaruhimu? Atau tujuan-tujuan baik yang ada padamu yang lebih menguasaimu? Secara psikis dan bukan tidak mungkin secara fisik kita diderah, ditekan. Masa sukar umat tegar dan Allah baik. Amang dan Inang ini bertujuan memperbaiki, memulihkan dan merawat. Nuaeng akamang Inang nunga dipadenggan. Apa itu arti baik dan denggan? Kalau saya baca-baca sih sederhananya sesuatu berfungsi dengan baik. Ya, itulah denggan. Kalau telinga sudah berfungsi dengan baik, udah baiklah itu. Amin. Walaupun telinganya normal, tapi nggak difungsikan dengan baik kadang-kadang. Ya. Kalau mulut sudah berfungsi, ya itu udah baiklah itu. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, nungaeng nunga dipadengkan, nunga dilehot debatana denggan tu nasidana dua. Bohado hita makamanitoni dohok mangaraduti i. Nunga dileho kai pason, hahisaron hadumaon. Ekonomimu semakin baik, anak-anakmu berhasil, keluargamu semakin dipulihkan. Sudah berfungsi dengan baik. Ibu-ibu berfungsi dengan baik kan, amin? Waduh. Bapak-bapak? Amin? Ya. Kerja 24 jam, kira-kira gitu maksudnya ya kan. Mendatangkan uang. Ibu-ibu siapkan makanan, minuman, ngajarin, doakan. Mahasiswa sudah berfungsi dengan baik, kuliah. Ya. Ibu bapak saudara yang dikasihi itu Kristus nuaing nunga dipadenggan. Amang dan Inang bagi Aristoteles, kebaikan adalah tujuan akhir dari segala tindakan manusia. Yang baik itu adalah tujuan akhir dari segala tindakan manusia. Direstorasi, direcapri. Ya. Tapi kebaikan itu akan dicapai melalui pengembangan karakter yang baik. Wah, ini perempuan tadi pasti karakternya baik. Nggak mau dipengaruhi suara-suara negatif. Ada ibu-ibu yang mau dipengaruhi suara negatif? Nggak ada ya? Di Jogja nggak ada ya? Amin? Benar. Bapak-bapak ada? Nggak ada ya. Jogja nggak bisa dipengaruhi, amin. Berganti pun presiden raja kita tetap. Iya dong, berganti pun presiden raja kita tetap Yesus Kristus. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kebaikan itu menurut Aristoteles hanya bisa dicapai melalui pengembangan karakter yang baik. Ya di bagianmu ada terbuat-buan. Ada terbuat-buan. Terbuat-buan. Bahasa Indonesianya kebawa-bawa ya. Mau secara negatif boleh do marak-rak na sebagulang hati. Terbuat-buan do tongi kan? Gawe do di bayi. Iya sugone don. Di mana do kakak kamar soal terbuat-buan. Dalam konotasi negatif terbuat-buan bisa. Ya. Terbawa-bawa. Honagotana katanya gitu ya. Halak do mangalang si bodak, iba margota-gota. Anggota ni BPK tabu do kan? Anggota ni si bodak dotok. Ya. Margota-gota, marlapu-lapu, marap-rap sumagulang. Terbuat-buan. Terbawa-bawa.
Tadi saya katakan pengembangan karakter yang baik. Terbuat-buat. Amang inang di satu kesempatan ada seorang bapak yang hari per hari di rumahnya hidupnya self-service. Tahu ya? Dahannya buat sendiri, piringnya cuci sendiri, abiknya cuci sendiri. Somal lu makamang soni? Somal lu akamat soni? Self-service. Datung buih mangulu alau soni dia. Self-service. Terbuat-buat. Ke bawah-bawah. Jadi rupanya seorang bapak ini karena ke bawah-bawah, ya di rumah self-service, ambil makan sendiri, cuci piring sendiri, menyetrika baju sendiri. Mungkin udah itu ketentuan di rumahnya, nggak tahu lah. Tapi satu waktu anaknya mengajak bapak ini makan ke rumah makan restoran. Siap makan mau dikumpulinya piring ini. Kumpul piring, dikumpulinya mau diantar ke. Anaknya bilang, ini bukan rumah Pak, ini rumah makan. Terbuat-buat, terbawa-bawa, pengembangan karakter yang baik. Karakter yang baik ini tidak hanya di sini, tapi harus ada juga di ruang-ruang sana. Molo somal manga mangkap Pak Ijabu, terbuat-buat nak tuh. Tu restora sederhana, boy do tong terbuat-buat. Moloso malijabu madok kata nasogabeak. Olo do terbuat-buat. Amang inang longan di bagasang goar ni Kristus. Untuk mencapai kebaikan dibutuhkan pengembangan karakter yang baik melalui latihan dan kebiasaan. Jadi hari ini kita sudah dikasih yang baik ini. Yang sakit sembuh, yang lemah dikuatkan, yang berduka dihiburkan. Walaupun masing-masing punya perjuangan yang enggak mudah. Mungkin sebelah sini berat perjuangannya, sebelah sini setengah berat, sebelah sana ringan. Enggak ada masalah. Itulah hebatnya Tuhan kita itu. Tuhan kasih satu orang perjuangannya lebih gigih. Tuhan kasih lebih rendah. Bahwa Allah kita itu memang luar biasa hebat. Amang inang nainalongan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Hari ini Allah telah memberikan hal yang baik bagi kita. Walau mungkin engkau harus meronta-ronta, engkau harus meraung-raung, mungkin engkau sekali minta sudah dikasih, tapi mungkin di belahan sana orang berkali-kali sampai jungkir balik. Tetap saja dia harus melipat tangannya pada Tuhan. Alanya kamanamin na namin ulungan di bagasang goar nito Kristus. Dakpola masih ngapianak. Molone yang dihilalaho ngulumidok mamauliate tu debata. Amen. Molo borak di pikul ho dok mamauliate tu debata. Leho dia gugu Tuhan. Tabay sautik nai gugukon. Itu nak kidedet tayate. Gugu maleho dia. Alania kamana minanami longan di bagasang goar ni Tuhan Kristus. Patukon ni debatama gugu di ho. Patukon ni debatama gugu di hita. Tapi mari kita jaga terus karakter kita. Untuk kita kembangkan hari lepas hari. Kita tidak mau kalah. Kita harus menjadi pejuang-pejuang iman. Kita harus terus melangkah. Kalau derap langkah sesama kita lebih kencang, it's okay, nggak ada masalah. Tapi kamu tidak boleh berhenti. Kamu harus terus melangkah. Benar Tuhan, tapi anjing yang di bawah meja itu mendapatkan apa yang jatuh dari anak-anak yang makan. Hari ini kalian bersembilan akan diteguhkan
Wah, cengeng dohamu na aku do. Laki-laki cengeng dohamu na tulun wae. Baru pejuang dohamu. Pejuang apa? Pejuang rupiah. Ini nona-nona yang di depan. Mana ini pejuang kah ini? Kalau orang bilang, perempuan macam apa kau? Gak boleh kau di situ. Gimana? Orang Batak macam apa kau? Ini ada orang Jawa yang mau jadi orang Batak ini. Orang Batak macam apa kau ini? Gimana? Siap? Unang itu mangadu tu oma, apa? Terimu suku. Benar, aku memang bukan orang Batak apa. Tapi lihat, kalau di Riau kan 4 tahun orang Batak itu jadi monyet dulu. Di Riau, di Sumatera Selatan orang Batak itu monyet dulu 4 tahun. Ya tu siamu deh. Herek dohalak Batak kesana 4 tahun pertama. Alai tahun kelima, agak bijol mah bengai kapan betok sawi na kan? Anggo 4 tahun pertama iba, unang-unang urak ni sawi tidu hal hayarati song ni. Herek dohami 4 tahun nama ngiriawonin na. Ano maksudmu? Dakya huidahami kota. Sodok kepeng nami. Hanadong diharangan idu walak kami. Herek mamemak kami 4 tahun. Alay dug tao palimahon. Marino padohami. Ada be marpa jerospo dohami. Kecil lah itu angsurannya 20 kecil. Apalagi sonari komoditi wahid kan. Jadi martumah muna marsawi diamen. Sudah itu parsawi parjau teh. Rencana teh, rencana. Alay pado tamu hami na tulu dah. Sakaplik pe. Ya mulu panes sakapling 1,5 ton hali 3.000. Opas 1,5 juta 2 minggu. Hali 2 hali sia juta teh. Sia ton. Amang inang longan di bagas sanggoan Kristus kalian telah diberikan kebaikan oleh Tuhan. Bagaimana saudara menjaganya? Bagaimana saudara mensyukurinya? Dan bagaimana saudara mengembangkannya? Hari lepas hari sehingga menjadi tercipta kebaikan yang luas menyeluruh di tengah kehidupan kita. Amin martang yang main. Mauliate male Jehovah di hatam naung nilehom mudihami apala detikyo. Huboto jala tarjaluruhan nami do. Na maul murah perjuangan nami, ngulu nami, haporsiaon nami. Ali di bata Jehovah manami. Maulo tung huhilalahan. Songoni nama leana parirna hacina. Alai mauliate ma sudi persejaran nargamai. Laho mangaluasami merlujung lebih hatop tujolo lau manustus na hu parsitahami di ngulung nami. Di botohodo akama namion ina namion keluarga salhut na kayanakope. Di botohodo manangahan na pinarukilhon nasida. Di botohodo na pinangido nasida tuho. Ali Tuhan. Unang alang asin roham di nasida salhut na. Asi roham. Patuduhon pauliuli padengkan. Jala tupak koma salhut na pinarsitan ni rohan nasida salhut. Molo tung borat di porsan akka ruas ni huriami. Tung tabay magugo di nasida. Tung lehom mapos ni roha. Na manustus. Na mamereng. Na marnida jala makirim pos ni roha di ho. Di baga sa parngulon na si Ganupari. Di usahana. Di parkarejuana. Di karirna. Di pareanak konon. Di parsahiton. Ni daging. Pola
hira naluja di hilala nasida alai asidor ham pati urommu padengganommu jala benommu muse denggan marguna marlapatan saluhuna alani lumubi ale de batang sahay pasu-pasu madaging naktod dinami saluhuna pahisar pamatang naktod dinami patugu haporsiaon nami jala asa margugu hami mamorsan nasi nani paporsatommu tu hami ganuk marsada-sada pasu-pasu ma akan atoras rapdoho tak kenak kon keluarga saluhuna lumubi ale de bata akan di bagasa parsahiton ho matoktong na mga leon pakrimon pos ni rohan di nasida hodo padaw ni bulon hodo pangubati nasunsongon na mangubati naro tujulong holan marhite sa kababa doh marhite tangammu nasun badiai ima apehon ima pasahat tu ganuk ruas ni huriang nasudapot hagwara kami marsada-sada di bagasa parsaiton naksania liling rodi akan namaragap Ngatong adong kaparu kilo ni ruas ni huriami nangakay na kon nami salut sudah mahami tatap kami Tuhan asa tong mangalak kahami marsitu tuhami ro mangidu si pangidon nami tuho lumo biale de bata ragam ni akan nauli na denggan na pinatupam hu hamal tok kami hura doti ham jala hu jamot tok kami mai tok tok sadarion naing pasaton nami tuho marhite-hite na mangkatidak ko kaporsiaon siya yanakon ni huriam naong matoras ho matoktong napatorason haporsiaon na sida mamasu na sida ro dia kasakap na petujuluan ni arion Tuhan Jehovah manami sa minggu sile honom mo tuhami tujuluon mga sahon asin rohami na denggan na siya koy mahami mangalaka mulutong torop siya kami naud do pero marparsauran ramoti lakanami mangibati kay nganan na maragap atongo Tuhan asiroham sesa dosa pangaluson nami jalo tangyang nami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami amen mare deita laus tapasahat piliatang na marojahan tu Roma 10 tulponom aisian ibana dosa luhuk naro marhite-hite ibana jala marhapatiat ibana dosa sudinai di ibana mahasangapon saliling-liling na amin tapasahat piliat
Noaing sahab mahita tu nama katidako kaporsiaon. Kami mengundang anak-anak kami untuk bangkit berdiri dan seluruh orang tua atau wali bagi yang sidi di tempat masing-masing. Mari dehita sian bukuede nomor 140 ayat 1 dan 2. Mar hite-hite goarne de bata ama anak dohotod di parbadia amen. Hamu alena toras ni danakon di dahamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo manduk mauliati hamu sadariot tu de bata ahla ni sudi asini rohana nasai laon. Ay di pangulo do nasida rasi rasa noai jalasanga di boto nasida haten de bata do dalat tu hanguluan. Alay tamado ingotom muna sa darion akka pabahenam muna tu akka anak ko munaon. Ay dang dilehod de bata akka dadanakot tu hamu. Asa adong adong muna mangula-ulaw sabing. Alay asa ditugu jala diajari hamudo na sida mangihuton hata ni de bata ido ubay na dilehod. Ditangya ko kamudo ganu pari anak ko munaon na sailaon asa unang mago na sida. Molo dihilal hamu noaing hurang ni pabahenam muna taringot tuak kaya na komunaon. Tama uduk kamu tu de bata manopoti salamuna martangiang mahita. Ale amanami ama ninasa na targuar ama di banua gijang doho di tanoon. Say tangihon matangiang namion jakkom maakada danakon gabe anak komu. Asima roham lehom matod di parbadiay tu rohana sida. Asa gabi sisiam muna sida ro di saleleng ni leleng na. Molotong nahurang pabahenan namin na say laut tu na sida say samay. Say unang matargasip na sida. Jala unang loas mago manangisi siyan na sida binahen ni pangalaho nami. Asima roham. Sa hatu tangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen hudul mahamu akan atoras. Hamu akka danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di julo ni debata na mamerek terus tu bagasar rohamuna. Dohot di julo ni huriaw. Nunga di boto hamu lomo do sugo ni rohan ni debata. Daktar baik kamu be marsidalia sugo diari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia kaari ni ngolumuna nok salpui. Tama madok mauliati hamu tu de bata ala ni sudi asini rohana. Jala molo dingot tamu akka pabahenam muna na soture. Imane yang doh langgos ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhu dosa muna. Tama marsak be hamu sadari omar ningoti. Buan hamu maluhu na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna. Nause humok ko pardusa na manopoti dosana. Alay paubahamu marohamuna. Huhud pukkahamu maparanganay baru wala ni sadarion. Asa dalanam muna dalan naguguti na marhapatean tuhanguluan sisa leleng ni leleng na. Atong alusiamu na husukutonot tuhamu di jolo ni debatado di jolo ni akadongan na pungu di son parjolo. Di parhatuturuham dohatan ni debata na ginuruhom muna sa laon holan ido dalat tuhanguluan ni alus na. Dua olo doho siyan nasa roham tumudalo sa dosa.
Jala olo doho tujulanom manghuton hatan dewataro di hasusuda ni bohalmu alusna. Tolu olo doho makangoluhon haporsyaon na sitongi. Nah hina tidakon ni huria Kristen Protestan. Songon na tarsurat di padan narobi doho di padan na baru alusna. Atong marpada doha munuaing doho debatana badiai di jolo ni huriaon. Tung unang osehamu. Say burjuma hamu marningot saluhu nai asalam hot haporsyaw muna martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami suruh matod di parbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ulihok kami marohanami bayaningan mula nion rodi saleleng nilelengna. Suraton jala sahapi matusi sudi naung huloi hami. Say paujung maulaon na pinuk kami di bagasar rohanami. Ramoti mahami sa sudena unak tuhamaguan sugut manang ise sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asasahat hami tuhanguluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen atong hati dakok kamu majolo hapor siyaw munay dua ya. Atong romahamu dua halak lau majalo pasu-pasu. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan ia akan bertindak. Mazmur 37 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata si paingot amanat untuk Lastria Sagala. Kata Yesus kepada mereka, "Akulah roti hidup. Barang siapa datang kepadaku, ia tidak akan lapar lagi. Dan barang siapa percaya kepadaku, ia tidak akan haus lagi." Yohanes 6 ayat 35. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin.
amanat untuk Purnama Huta Barat. Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Yohanes 15 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot amanat untuk Nancy Mardiana Sagala. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Amsal 16 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat untuk Romasta Simanjorang. Kepada Allah aku percaya, aku tidak takut. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap aku? Mazmur 56 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah kan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot amanat untuk Anastasia Caroline Boru Sihaloho. Berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Lukas 22 ayat 40b. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah kan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot amanat untuk Apuan Marsahala Panggabean. Ajarlah aku melakukan kehendak-Mu, sebab Engkaulah Allahku. Kiranya roh-Mu yang baik itu menuntun aku di tanah yang rata. Mazmur 143 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah kan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin.
atas sipaingot amanat untuk Daniel Sagala. Allah yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan anaknya Yesus Kristus, Tuhan kita adalah setia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Atas sipaingot amanat untuk Anggiat Abi Praya Huta Barat. Tetapi orang yang mengasihinya bagaikan matahari terbit dalam kemegahannya. Hakim-Hakim 5 ayat 31b. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hamu akana pinarhamau le debata nunga gabedongan sahuria jaladongan sapanganak kamu mangatop parpadanan na badiai na arga situtudo hamu ditobus unang oloi hamu bedosa do sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoy asal matoktong rohamu na tuibana jala tangi hononna jala tugi hononna do masuk tu harajaon banua gicangi. Amin. Jongjong mahita saluhuna marede sian bukuede 140 sia ayat. Tapasaha ma peleata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dengga dohok naso libasa na mauliutus. Upasatai masian na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Sejalo mega biwap na husus di jolom.
pasu-pasu may jalaramoti asa huparasia kami peleanon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marihite-hite toddim. Asalamu tadahami godang ni sileho-lehom mitu hami. Asalam gigir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say penarbadia magwarmo. Sa Roma harajawmu, sa saut maloma ni Roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sa samadusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar hon ma damena tu tondim. Manami nanami hanggi pinaribot mauliate ma di parsaurata di hari sedarion siya nami na marhobas. Selamat hari Minggu marita saluna. Horas. Iya. Sejenak pause adorak terus sumarlon nabadia tu nama katidako kapor siao dohot natoras. Ya anak-anak kami yang 9 maju ke depan. Kita foto sejenak. Ayo semua cepat. Bawa aktenya. Hasil roha
Iya, di hamunaka yanakon nami na baru maka tidak kona porsiaon do keluarga. Ati itu ngarong beda dong di luar aka keluarga ni anak kota na maka tidak kona porsiaon manang walina asa masuk mahita. Kita mulai acara tamusengan, acara Marulan Nabadia. Saudara Michel, silakan merapat ke sumber suara. Terima kasih. Saudara Michel Violin dimohon segera merapat ke sumber suara. Terima kasih. Di hita manami nanami asa tapasonang ma tauduti ulauta ulaon nabadia atong marede hita sian bukwede nomor 152. Yesus lama morsam dosa ni portibio Jesus lama morsam dosa ni Dameni di batana semurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati muna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus amin martangi yang mahita alih Tuhan di bata para sirohana semurung amanami na di banu agijang asiroham topot mahamina pungudison adorang pupanga kami anon perpadanan nabadiai Leho matodem to di perbadia tu ganup hami asa di tubuh kami hapor syaun na mangulu di hami asa pos itu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami pargogoi mahami maswadahu diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa di tubuhon hapor syaun na mangului sai taiti marohanami asalam malungu kami tu banua gijang asa sai masihol hami pai maimahon haroroni Tuhan Yesus amin. Hamu kita akan apinah hamaol di bata kita sakapi dunaing mangaton perpadanan nabadiai di bahini tatibangi majumulu manang natau hita marulaun nabadia asa unak hona uhum manang ise siak kitaon ay holan na uduk roha jala na manolosoli rohana ala ni pabahenan na soture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasisani dosa na pinatupan ni Jesus ido na tau mangaton perpadanan nabadiai alai akka nadohot marulon nabadia unang bedi uloi si bolis unang bedi dati mardosa
tung pada hamuma sian rohamuna tung gota pamuma hosom dohot late ni roha alai pa ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalan naung mulak mangulu humoko pamu asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai di baheni tata kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-sukunon jonjong ma huria. Na parjulo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dot alani pangalosion di patit di mata molo di parhatutu roham dogma olo nang namarsa do roham alani dosa ini jala dipangido roham nang malua ho nuaing siad dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nang mate dohot mulak manguluh mokop ho mamorsan jala manisa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo olo doho maggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akub ni i olo doho mardingga dohot halak na mangarsaki ho jala na ulu doho manesa dosa ni dongam songon na pinangido ni roham sisaw ni dibata sudi dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapaudong be marohata jala tatopoti ma sudi dosata ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamunabe Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halap pardosa godang rohami ay jojot hulau si hami patikmu tamado hona uhup hami nuaing doh sugut al molo hubalosok kami tu hami hobar tu pangalosion nami alai alani godang ni asi do tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humokop hami alani do umbain nahung hami mangido tuho asi roham di hami sai jalo ma hami sai sisa masudi dosa nami jala lehot todim porbadia tu hami asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanah odope hami amin atong hamu akana manopoti dosa muna jala na mauas diasi ni rohani di bata sai sahat matuhamu na hinahaprosya munay mangasahon hata ni Tuhan Yesus doh hudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni di bata ama dohot anakna dohot toddi porbadia amin alea manamina di banogijang sai pinarbadia magoarmu sai saut malomoni roham di banotongo songon na di banogijang lehom matu hami sadarion hanguluan siapari sesa marusanami song panisanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gitu pangujunan palua mahami sian pangago ay horo na punah harajaon dot agugoon rodi hasangapon saliling niling na amin udul mahamuna mare dehita Jesus nasceu di harapan sila roham tuntun berulang menuju panggilan berutang dosa kami kita
Atong tangion hamuma tonan Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate dungi dipaponggoli mai dipaleho ma tuak kasesian nahut manidok jalo hamuma jala pangamma dagi kudui nanileo tu hamatian humoko pamu bahen hamuma songoni bahen parningota diau jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamuma sudi hamu minum siani ia panginumanon pada ne baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon umoko pamu bahen hasesaani dosa sabai kamu masongoni bahen parningotan diau. Atong romahamu nungarari ida jaladai hamuma dengan basani debata.